cuarto de servicio. Visitas. Cena. Y esta es sala comedor, una cocina abierta, enorme, vista en las lomas, en la esquina, pantalón, lomas, todo esto, área enorme, sala comedor, cuarto de TV, recámara 1, closet, baño completo, cuarto número 1, cuarto número 2, closet, baño, cuarto número 2. Recámara principal. Es enorme, tiene que ser varios metros cuadrados, como esta vista. Vestidor. Regadera. Baño.